Ardom pinyata babirta long penelisami irani timongpi tangte pinyata babirta arjuitha Assam Meghalayang bong ahoya lama puthak kachipaking pameji apha nat sorkarang bong kachingki kachingmai bomahut West Karbi Anglong pen kachi hoilok Meghalaya ahoy kedai ki ongdung arong aratatun ke non malom aning bibi thethe lapusong sidobom la sopora hot ahoya puthak lamlun ka pidolong le japan pai ni phai thom ke parni KSA Hamran Regional Committee la pen District Administration angbong kachingki kachingmai ka pidopona birta pherangke hundar kropen birta nang pale Kacing ki kacing wayalong KSA pen amei pu prasanto ingti chunbang babul tokbi dun mei pu kiridon phangcho rap chunbang rupsing ingti West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barwa lapen ADC Tahidur Rahman atum chetongdon Kacing ki kacing wayalam the aputhak mai juddet pen pherangke tom pen chihu chiput ahot KSA Hamran Regional Committee amei pu babul tokbi penajok lam the jaipo Nialangli Niltumdak District Administrative Deputy Commissioner Mem Pentame Pinil tum Chingki Chingwaiglo, La Sala Soka Chingki Chingwaik, Alam Thebangela Puelo, Kedamtang Nilitum Ladak, Chuning Heta Nilitum Atumia Por, Niltum Ladak, Border Alonko, Ane Arongedo, Niltum Meghaloi Pen, Ahoya Doya Lama Puthak, Administrative Pen Chenglok, Haladaka Political Atum Nang Thurpak Pen Nilitum Ladak, Karbiang Long, Tame Nilitum Ladak, Laper Hawar, Cintong hawar ahur nang pacodut cuning tadolo lasi pining dala puson takhak si arlo pen alang litum non ke claim ke do ke nam aod adur ka chepalang no chebhong ka charbo asai se lang tum claim bom nil tum birta long lo lasi alang litum non Meghalaya government pen mate Meghalaya halada ka council atum non ke claim thuke alang litum halada letter issue sinon tarik isi lahai hui ahoy do puthak kachingwai kaching sai je phan joy pen alang litum non ke claim asai deng lilo Lasi nilitum Karbi Anglong long nang kedo dun Meghalaya rong kedoan Dimasa rong ela Comanga rong Khasia rong kedoan rong asara gambura tum hanalang litum letar si lang tum ron krai pai claim lilo lasi nilitum lahai huya birta long lok la ke damtang chuning pen laso ahur chodut pen afit mate laso frank tame ningkan tame laso problem nang do bom pen afit nilitum lahai hui ke chebhong char olok nilitum chokche pusi ing samjin pen nilitum along le phelang kon se ke do ka bema Karbi Anglong arat ke the ki ding ki bi ki thi sarpi sar pura chini laplo lasi lahai hui along le phelang nilitum chinghonduk kacherai phan nilitum kaike tame nilitum Karbi lochar lia song pen hamphang song do an nilitum e oke pran tame chipidut pen tame nilitum lahai hui along le phelang nilitum cherai komji lasi pini administrative Ladak district headquarter DC long tame nilitum kewang pen alang litum la tarik isi meeting nang ke doji puthak pini nilitum pen DC pen Chingwai si la joy pen abang pu bangke nilitum kroy dunde la pen la son asai alang tum aphong chokle bom polotang de la bangke dak central government do state government do both side central government state government Meghalaya and Assam la pen nilitum ladak central government la se alang litum chelang pet pen tamela Meghalaya government aphan bang la pange ar sikjur pen selang litum han ingsai ponangji la pen pini ladak nilitum kewang pen nilitum a DC membang alang li lam klarisi mate lam thisi na paklar dundo alang li risk nang chen dun lo je la so kewang joy pen jitu alang tum meeting ka pa doji jaji pu asai bang ke alang li tum padolong le pusi deputy commissioner mem pen nang pachini duniklo adu ya hoyalam the puthake aprang pen ke do tanga tengsi pathir bet nangji kalite soluk sadak angdeng am seta mekeng kam che jor nang kok ji pusi chunbang prasanto ingtipen lam the che paklang po alang li maya long sta mining jever la si halaso alam the bang alang li chi ot thipen la bang so Karbi Anglong along le bang chimun isi dame Meghalaya chotkali no hok sta me ke pa kon ke dedi phan alang li cheklem nangi la pen ke jongsi non give and take policy along Karbi Anglong long je jongsi ke konun det do plote Karbi ang nitum Karbi lochar lia song pen bang ke suluk sodak akaji song bang niltum deng vegi la pen halaso long ke niltum Karbi Anglong ton mas konsensi adai che eneng pusi niltum pachini pon Karbi Anglong Autonomous Council Kimi a building conference hall along Dhansari Town Committee Chairman, Vice Chairman Lapen Ward Commissioner atum semi kedeng puna birta nangli. Dhansari Town Committee pen pai ni phai thom kep arni Akimia Chairman Hambang Jigdung, Vice Chairman Sukras Girisa, Ward Commissioner atum Sanjib Chetri, Heli Dipusa Lapen Nuhamati Jigdung atum semi deng tang. Hambang Jigdung having been appointed as chairman
of Dhansiri Town Committee to swear in the name of God, affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India. I, Srimati Mahamadi Jitu, having been appointed as member of Dhansiri Town Committee, to swear in the name of God, affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution. Sri Mo Sandeep Khetri, member of Dhansiri Town Committee, को रूपमा ईश्वरलाई साँची राखी मलाई दे। I, Sri Sukraj Trisa, having been appointed as Vice Chairman of Dhansiri Town Committee, to swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution. Semi Kiding Along MLA Bidya Singh Ingling, EM in Town and Country Planning Kang Burakiling, EM Mangal Singh Timung, EM Prabhat Chandra Taro, MA Siatum Kadom Terangpi, Tilutuma Hasnu, Lapen, Joni Timungatum, Chetongtun. What hobble minimum or maximum hollow? No, minimum to Dosta Hobble, no, Dosta, Tarito, Ramar, Protector, Water, President, Dozonia Hobo, Gutia Town or এতিয়া সংখ্যা প্ৰায় মানে 22টা হৈ গ'ল ধনচিৰিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি টাউন আছে প্ৰত্যেক টাউনৰ মানে কাৰ্বি আংলঙৰ আগে আমি উন্নতিৰ কাৰণে আগবাঢ়িব পৰা নাই বা অৰ্থনৈতিক দিশৰ কাৰণে আমি পিছ পৰি থকাৰ কাৰণে আমি যদি টাউন গঠন কৰোঁ তেনেহ'লে টাউনৰ এক্সট্ৰা একটা ফান আহে সেই ফানেৰেদি আমাৰ ধনচিৰি টাউনতো আমি ৰাইজক ডেভেলপ কৰাব পাৰিম আৰু তাৰ অধিকখিনি মানুহ যদি আমি টাউন যদি উন্নত হিচাপে আগবঢ়াই দিয়া উন্নত হিচাপে আমি কাম কৰোঁ তেনেহ'লে সেই টাউনখিনি এনেকুৱা জগজমুকীয়া হৈ যাব ভৱিষ্যত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো অকল ধনচিৰি বুলি নহয় গোটেই জায়গাটো জগজমুকীয়া হৈ যাব য'ত নেকি আমি টাউন প্ৰায় গঠন কৰা হৈ গ'ল গতিকে সেই টাউন গঠন কৰাৰ প্ৰকৃত কাৰণ হৈছে আমাৰ মানুহে মানে নতুন পোহৰ লৈ অনা আৰু নতুন উন্নতিৰ দিশত আমি লৈ অনা আৰু নতুন শিক্ষা অধিক মানুহৰ উজ্জ্বলতা কৰা অধিক শিক্ষা গ্ৰহণ আগবঢ়োৱা পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি উন্নত কাম কৰিবৰ কাৰণে টাউনটো গঠন কৰা হৈছে আৰু আমাৰ যিমানখিনি ফান আছে আগে পিছে মানে আগৰ কথা আমাৰ ফানখিনি আনিব পৰা নাই কাৰণ আমাৰ মাত্ৰ জানো ডিফুহে টাউন প্ৰথম তাৰে পিছত আকৌ এটা দুটা কৰি দমকা কলিয়া এনেকুৱা কৰি হাৰহাট এনেকুৱা কৰি মানে অলপ উন্নতি দিশ আগবাঢ়ি গৈছে সেই দিশে আমি আকৌ নতুনখিনি আৰু অধিক টাউন আমি গঠন কৰিব বিচাৰিছোঁ এইকাৰণে আমাৰ ধনচিৰি এই নতুন গঠন হৈছে গতিকে আমি এইটো উন্নতি আগবঢ়াব পাৰিম ধনচিৰি ডেভেলপমেণ্টৰ আগত ষ্টেপ লোৱা আগত মই ধনচিৰিখিনি মোৰ ষ্টাফত তাতে আগত যিখিনি মানে বিছপৰা অঞ্চল বা ৱাৰ্ডৰ এৰিয়া আছে সেইটো মই ছাৰ্ভে কৰি আছোঁ মই তাৰপিছত যিটো মানে বিছপৰা অঞ্চলকেইটা মই ডেভেলপমেণ্ট কৰি যাওঁ সেইটোতো মোৰ যদি ছাৰ্ভে শেষ হয় তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে নিশ্চয় দেখা পাব যে কেনেকৈ উন্নতি পথত আগবাঢ়িছে যিহেতুকে টাউন কমিটি কৰে তাৰ বাবে মই ধৰক আপুনি শাক পাচলি বা লৈ পেলাই কিবা একটা আপোনালোকে দেখিছে নিশ্চয় সেইটো সত্য কথা কিন্তু তাৰ কাৰণে মই ডেভেলপমেণ্টৰ পদ্ধতি একটা চেষ্টা কৰিম আৰু কৰিমেই মই যদি একবাৰ ষ্টেপ লৈ যায় তেতিয়াহ'লে মানে ভাল হ'ব বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ আৰু নিশ্চয় আমাৰ টাউনৰ মেম্বাৰ্ছ বা টাউনৰ কিমান সদস্য আছে সেইবিলাকো মানে মোৰ লগত যোগদান দিব বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ এইটোৰ ওপৰত কেনেকৈ কালেকশ্যনটো নিশ্চয় আমাৰ চৰকাৰৰ পৰা বা আমাৰ কাউন্সিলৰ পৰা অথৰিটি চৰকাৰ মানে ডেক্স ল'ব লাগে বুলি মিনিমাম ৰেটত বা কিছুমান ৰেট থাকে কাউন্সিলৰ ছিষ্টেমত বা টাউনৰ ছিষ্টেমত তেনেকৈ মানে কালেকশ্যনটো লোৱা হ'ব Normalam Soparapan, Birtamo, Ington Exena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Madam, aprangsi kado kowe kar bianglong ada tuhan isi filta keme dimen longsonin jai laben el sabso nilang mari tuhan na juniri bangla pulo nili asabso kulat cingku adim kulat amen ke ingjai hotel masinali tum pan
isi hini birta ke medu harso birta bangke number 1 bangke kar truck driver teman anstami anam made ador kijun pensi ok anstami pachokon ko ador lake ok an pensi harusi ajat ole tuisan harus pensi chukon loko lapen ala driver pustami just the mid RC number bansa tikang nam pol pen kopi bus driver kopi auto mehentem da amen tikang nam pol pen te harusi ok anstami chukon loko lapen at ke chukon lo ji athang abang lalo ka ok doji lang ok doji ore lang ok ka ok ek ok ore karbihan an kopi ma ke chuke la bangke dolablo suppose karnu bahaji kalangdang kang moy henten labane dolablo nang humri ikha lapen ako nang system nang visit ikha kardong Dihena mo phit pathot birta lo wang thuik lo Deithor Hanboka Harlongbi Vilongbi College along Pai Pai ni phai thom ke parni 14 pressers meet mesen pen kapaman po Harlongbi Vilongbi College 14 freshers meet kapido ponalong a principal Junali Ronghang pipen kapater pi ponalong aluhiaman pen local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Education in charge Richard Togbi Deithor Town Committee Chairman Jacob Togbi Deithor High School Principal Nirmal Soikia Ke Kangadong English High School Principal Admin Langne Lapen Rongbongkhat Don Bosco High School Principal Tobias Barwa Tum Tetongdo Local MSc mate EM Richard Togbi pen Harlongbi Vilongbi College apan gate akimi lapen power block atawar hehui kaslampi ponche apan pherangkya thengno nengje lapen Harlongbi Vilongbi College principal Junali Ronghang pipenta local MSc mate education EM Richard Togbi apor pen kachetong don thek apot kachero lamthe pherangkyang no nengje College along Krep Liang Ding versus Social Meet Padopon lo apen nili fandak chief guest hisab EM education hisab sinang lo po office min nili ke daka governing body a president asidak a college along tum pangrum pet pen first year la pen TDC first semester on total 173 student do lapen tebok tirai student penang an dolo lapen latum afan pini isi first meet ahut ahirjumi ke hang pidun ke claim pidun la dakat do kobe ke porhi ke mission thekji afan ke wangjiar ni do anang bong same so puthaksi dakar la get theklong lo get ta gari patto rai la baso putha dali ini pila harlongbi bulongbi college get aki milong po lapen non interlocking hala the gate pen the harlongbi bulongbi college an already survey korelo da interlocking atowar non September first week ang bong penching pon po kapela madam arisia ta pula building ga mukha penangana building hai ki claim ponji fan ne bori po athin non bang ne education in church EM hesapen sami aningkan bang ason sub ding pon po so that permission thek je fan ge claim pon thek je fan bang ne bori pon po to pini abang gadak Harlongbi Vilongbi College along social first meet seta bi panlo chuneng li si sitame la COVID-19 na cases bang doko masin li tum paman pon thek datlo sitame pining abang ke first meet ingdeng krepli angdeng senil tum paman pon bomlo la si TDC first semester along 54 student do la pen HS first year along 122 student bang dolo la sila tumban say freshers program bang ke pini deng pon lo la pela tuar la pela get mukha pen education EM kai Richard Togbi na chi chapon alin ning ko anarong oh la solam bang ke neng arong par piklo athe ke damtang pinang na ningkan setane lian ningkan wang ta action plan long seta jogdun bomlo seta me la puson mane scheme avedet ta hypo la si pineng bang ke la PWD route pendak college arlo anke service seta me wangat lo la penon kilongji
abang ke angring doat lo la sila prusru do bang ke long po la pen gate seta menon kiban pinak pro pasinon bang kimisi nang pipo pusi sar seta me cicak pen survey bang kuriad lo Pinyata babiota bang kila pansi kang toneglam.